lea ua faaifo malama le tausaga a mavae, ae totogo ane faga o malama o le tausaga fou 2022. Ua fao le vaa o mala, ae taoto i lagotonu le sa o manu i le tatou folauga. Faafetai i le Atua le tautai, malo le alofa. O lau pule lea ua toto tetele, ua o matou sapaia faatuaeleele. Ou te faatulou atu i le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo. Afio le Sui o le Fono o Sui Tofia, afio le Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta, afio lau Afioga i le Faamasino Sili ma alii ma tamaitai Faamasino. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui mamalu o le Fono Aoao Faitulafono. O paia aua Aiga ma latou Tama, o Tama ma o latou Aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ou te faatulou atu foi i le tapuaiga a Tutuila ma Manua, i le afio o le Kovana ma le Faigamalo i le Pulega Faatonu, le Faamasinoga ma Maota e lua o le Palemene o Amerika Samoa. O le paia lea aua le Faleagafulu ma le nofo a Maopu, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu na Saelua. Le afio Faatuiolemotu, le Laau na Amotasi, alaalatai tootoo o le Faleula, ia ma upu i le Manuatele. Ou te faatalofa atu i sui o Malo ma tatou paaga mai fafo, Faauluuluga o Matagaluega a le Malo ma Pisinisi Tumaoti i le atunuu. Ou te ofo alofa atu foi i le aufaigaluega paia a le Atua i tulaga tofi mamalu i le nofo a Ekalesia eseese i Samoa. Ua faafofoga le atunuu i le malelega a Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo i lana faamanuiaga mo le Kerisimasi i le autu, o le Atua manumalo ua afio mai e mau faatasi ma ona tagata. O le tatou malaga i lenei tausaga e mafai ona faamatalaina i upu faauuina o le pese 18, o lo o faamauina i le Tusipese a le Ekalesia Metotisi e faapea lona faitauina, e pei o se vaitafe le fifilemu. Pe lutia nei i le sou i le olaga nei, ou te molimau pea, e lelei, e lelei le Alii. Na amata le tatou folauga i le amataga o lenei tausaga i le faamalumalu mai o faigata o le faamai oti o le Koviti-19. O ia faigata, ia ua solovi ifo le tamaoaiga o atunuu uma ma aafia ai le atinae au i luma o Malo o le lalolagi ma soifuaga faale-tagata soifua ona o galuega ma pisinisi ua faaletonu. Ona sosoo ai lea ma le faiga filifiliga a le atunuu ia Aperila, ma e le o toe po pe lilo le mataupu na tulai mai, na tauau ai ina numi le fau ma nunu le toau i Vaega Faaupufai. Peitai, e ui i nei soua, tatou te molimau faatasi, e tumau pea le faamaoni ma le matagofie o le Atua i aso uma. Ou te talitonu, a na le seanoa Lana taitaiga mamana, tatou te le mafai ona aulia manuia mai i le faaiuga o lenei tausaga. Ia foi le viiga ma le faaneetaga i le Atua. I le tulai mai ai o le faigamalo fou a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o se suiga tele lea talu mai le 40 tausaga ua mavae i tulaga tau upufai o Malo. O tulaga masani ia o Malo temokarasi. E fesuiai faigamalo, e faapena foi i taitai e tofia mai e le atunuu mai lea taimi i lea taimi, ae tasi le faamoemoe lautele e faumau ai le anava a so o se faigamalo ia auauna mo le atunuu e atinae e le Malo. Tapue ma faatumau pulega lelei e faavae i Tulafono ma faiga faavae maoti. Ia aoaoina ma soifua maloloina le atunuu ma soifua fiafia tagatanuu uma. E faapena le agaga o lo o laualuga ia te au ma le faigamalo ua tulai nei. E matou te naunau e faatino i le atoatoa auaunaga a le Malo e ala i tomai ma le malosi ua aumai e le Atua e faatino ai le tautua ia te oe Samoa le atunuu pele. Talu mai Iulai o le tausaga nei, ina ua amata galuega a au nei ma le Kapeneta, ua maea ona faamaonia le Tala Faatatau Autu o le Tupe ma ua faagasolo galuega a le Malo i ona itutino eseese uma. Ua maea ona faamatuu atu fesoasoani tau tupe mo a tatou atinae tau turisi, o pisinisi ma asosi o tagata faigaluega e fesoasoani ai e tali atu i aafiaga ogaoga ua tulai mai ona o le Koviti-19. Ua maea foi ona tuuitiitia le tau o le eletise ma le suavai i le 20%. O lo o faagasolo foi le faamautuina o le faamatuuina atu o le tai $1 miliona mo atinae o itumalo e pei ona fuafuaina e le Malo. O lo o faaauau ona ave le faamuamua a le Malo i taumafaiga uma o lo o faatino mo le puipuiga o le atunuu mai le Koviti-19. Ua atoa nei le 2 tausaga o faatino le tatou puipuiga, ma e ui i le tele o luitau i le fesuiaiga o foliga o le siama ma le faaauau pea ona pepesi ma maliliu tagata i le tele o atunuu o le lalolagi, peitai o Samoa nei o lo o sologa manuia ma puipuia pea. E faapea foi i a tatou fesootaiga ma a tatou paaga o Malo ma Faalapotopotoga mai fafo. O lo o faaauau pea ona tatou nutinutimea faatasi i le atinaeina o si o tatou atunuu. E ui ina le mafai ona toe femalagaai itutino o le Malo e pei ona masani ai, a o fesootaiga tau tekenolosi o lo o faaauau ai pea ona tuuina atu le sao o Samoa i soalaupulega ma faiga faaiuga i mataupu tetele o feagai ma Malo o le lalolagi aemaise le atinae o le atunuu. O le mea lea, e le faaitiitia le loto faafetai i le tapuaiga a si o tatou atunuu a o alofaiva le Malo i galuega o lenei tausaga. E afua mai i tumutumu o afioaga ma alaalafaga o faiganuu eseese o le tagata ma lana atiae. Faamalo le pale, faafetai le galulue. E tumau pea le galulue soosootauau atu o le Malo ma afioaga ma alaalafaga uma i galuega ma atinae o lo o faatino nei ma fuafua mo le lumanai. Ou te faafetaia le sao o tatou paaga mai fafo. Ua autausaga le tatou Malo Tutoatasi, ua loaloa foi tausaga o tatou galulue vavalalata pea ma Malo ma Faalapotopotoga mai fafo aua le atinae manuia o Samoa. Faafetai mo le latou sao taua i si o tatou atunuu. Ou te faafetai atu i le aufaigaluega a le Malo i ona itutino eseese faapea kamupani ma Faalapotopotoga Tumaoti uma i le atunuu. Faafetai tele le galulue ma le faitaulaga mo Samoa. O outou ua aoaoina i poto ma tomai eseese, o taleni ma meaalofa aua si o tatou atunuu. Ae faapito augafa se faafetai i le aufaigaluega o lo o muaau aua le puipuiga o le atunuu mai le Koviti-19. Matou te iloa le mamafa ma le faigata o la outou galuega e pei ona taimua e le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le Komiti o Faalavelave Faafuasei. Peitai, o lo o matauina lo outou faamalolosi ma le mataalia i lo outou faiva e le gata i le puipuiga i o tatou tuaoi faava-o-Malo, o tagata malaga mai, o le faatinoina o tuiga mo le Koviti, ae le o tuua la outou tautua mo le atunuu e asiasi atu ona o gasegase. Faafetai tele le tautua atunuu. Faamalo alofa ia Samoa. Ia faamanuia le Atua i lo outou soifua auauna. Le paia o Taitai o Ekalesia ma le aufaigaluega totofi a le Atua i Samoa nei ma atunuu e mamao. E le mavae le agaga faafetai i lo outou faiva o le tatalo mo si o tatou atunuu. E ui ina soua le tatou savaliga, ou te taofi o lo outou tulivae i luma o le Atua, o lo o toafilemu ai le atunuu. Aua e leai se poto, e leai lava se malosi na te mafaia ona puipuia Samoa mai ni toatuga ogaoga ua na o le Atua lava. O le ala lea e faaauau pea o le faatauaina e le Malo o le vaiaso tatalo ma anapogi i le atunuu atoa, tatou aufaatasi ai e momoli talosaga ma anapogi i luma o le Atua ina ia puipui mai ma apelepelea pea le atunuu i ona aao alofa. Ua atofaina le aso Lua, le aso Sa lea o Ianuari e faamauina ai le vaiaso o tatalo ma anapogi i le atunuu seia oo atu i le aso Faraile 7 o Ianuari 2022. O le tausaga fou lenei ua atoa ai le 60 tausaga o lou Malo Tutoatasi. O se tausaga tatou te saga matimati ai le tatou soifua atinae o le tamaoaiga i le sololelei ma le amanaia o le sao o tagata uma o le atunuu. Samoa e, ia taitai pea e le Atua lo outou soifua laulelei ma so matou ola i le tausaga fou 2022 i lona manuia ma lona filemu. Ia manuia le tausaga fou. Soifua. My fellow citizens, as we gather with family and friends, I want to wish everyone a happy new year. This is a time for reflection and of hope, with the knowledge that brighter days are ahead of us. Although our challenges may be numerous and tough, I know that each of us has the courage and determination to rise up and meet them. 2021 has been a challenging year for all of us. In any crisis, it becomes all the more necessary to move forward together as a nation and as strong, resilient people.